Mon frère, sois le bienvenu en cette soirée particulière, ici sur la chaîne Sainte Gratitude. Que tu sois entouré ou seul, en couple ou dans l'attente, sache que ce moment est précieux et qu'il t'est destiné. Ce soir, nous nous rassemblons dans la paix, dans la présence de Dieu, pour déposer nos cœurs et laisser l'amour véritable reprendre sa juste place. La soirée est souvent un temps de vérité. Quand le bruit de la journée s'apaise, les pensées remontent, les émotions se font plus présentes. En ce jour de Saint-Valentin, certains ressentent de la joie, de la gratitude, une douce chaleur dans le cœur. D'autres ressentent peut-être un manque, une attente, une blessure ancienne ou une fatigue émotionnelle liée aux relations. Dieu connaît chacune de ces réalités. Il ne les minimise pas, il les accueille. Ce soir, nous entrons dans une prière pour vivre une Saint-Valentin joyeuse, non pas selon les standards superficiels du monde, mais selon la profondeur de l'amour de Dieu. Une joie qui ne dépend pas uniquement d'un geste, d'un message ou d'une présence humaine, mais d'un amour plus grand, plus stable, plus fidèle. Un amour qui guérit, qui réconcilie, qui apaise et qui élève. La parole qui guide ce temps est tirée de la première lettre de Paul aux Corinthiens, chapitre 13, versets 1 à 7. Ce passage nous rappelle ce qu'est l'amour véritable, patient, plein de bonté, sans orgueil, sans recherche de son propre intérêt, capable de tout supporter et de tout espérer. Cet amour n'est pas un sentiment passager. Il est une force spirituelle. Il est le cœur même de Dieu. Peut-être viens-tu ce soir avec des attentes précises, peut-être espères-tu plus d'harmonie dans ta relation, plus de douceur, plus de compréhension. Peut-être portes-tu le désir d'aimer mieux ou d'être aimé plus justement. Peut-être as-tu simplement besoin de paix dans ton cœur en ce jour symbolique. Dieu voit tout cela. Il connaît les combats silencieux, les déceptions passées, les espérances encore fragiles. Si tu écoutes cette prière maintenant, ce n'est pas par hasard. Dieu a préparé ce moment pour te rappeler que tu es aimé, profondément, sincèrement, sans condition. Il veut déposer sa joie dans ton cœur, restaurer ta vision de l'amour et t'apprendre à aimer comme lui aime. Alors prends un instant, ralentis, respire, ouvre ton cœur sans crainte. Nous allons maintenant entrer ensemble dans l'enseignement de la parole, afin de comprendre comment l'amour selon Dieu transforme nos relations, nos attentes et notre manière de vivre cette Saint-Valentin avec paix et vérité. Mon frère, pour comprendre comment vivre une Saint-Valentin véritablement joyeuse, il est essentiel de revenir à la source même de l'amour. Le passage de 1 Corinthiens 13, 1 à 7, n'est pas un poème romantique destiné aux grandes occasions. C'est une révélation spirituelle profonde sur la nature de l'amour selon Dieu. Paul y affirme une vérité radicale. Sans l'amour, tout le reste perd sa valeur. Les paroles, les gestes, les efforts, même les sacrifices, deviennent vides s'ils ne sont pas portés par cet amour-là. Lorsque la parole dit que l'amour est patient, elle nous enseigne que l'amour véritable sait attendre sans s'aigrir. Il ne presse pas, il ne force pas, il ne réclame pas immédiatement un retour. Dans le contexte des relations, cela signifie que l'amour selon Dieu respecte les rythmes, les blessures, les saisons de l'autre. Cette patience est une force intérieure qui protège le cœur de la frustration et du ressentiment. La bonté mentionnée dans ce passage n'est pas une faiblesse. Elle est une décision consciente de faire du bien, même quand l'autre ne le mérite pas pleinement. Elle crée un climat de sécurité où la joie peut naître et durer. Là où la dureté détruit, la bonté construit. Une Saint-Valentin joyeuse commence souvent par des gestes simples, chargés de bienveillance sincère.
Paul précise ensuite que l'amour n'est ni envieux ni orgueilleux. Cela signifie que l'amour ne se compare pas et ne cherche pas à se mettre en avant. Beaucoup de souffrances relationnelles naissent de la comparaison. Comparer son couple à celui des autres, comparer son parcours affectif à celui des réseaux sociaux, comparer ce que l'on reçoit à ce que l'on donne. L'amour, selon Dieu, libère de cette pression. Il permet de se réjouir de ce qui est présent sans être prisonnier de ce qui manque. L'amour ne cherche pas son propre intérêt. Cette parole est centrale. Elle ne signifie pas s'oublier ou se sacrifier jusqu'à l'épuisement, mais choisir de ne pas faire de soi le centre absolu. L'amour véritable ouvre à la réciprocité, à l'écoute, au respect mutuel. Il crée une joie partagée et non une dépendance émotionnelle. Paul ajoute que l'amour ne tient pas compte du mal. Cela ne veut pas dire ignorer les blessures, mais refuser de vivre dans le calcul, le rappel constant des fautes passées. L'amour guérit parce qu'il choisit la restauration plutôt que la vengeance. Dans les relations, cette posture ouvre un chemin de paix durable. Enfin, l'amour supporte tout, croit tout, espère tout, endure tout. Ces verbes parlent d'une espérance active. L'amour, selon Dieu, regarde au-delà des fragilités actuelles. Il croit que la transformation est possible. Il espère même quand les circonstances sont floues. Il endure non par résignation, mais par confiance. À cette vision s'ajoute la parole de Luc 6,31. Faire aux autres ce que l'on aimerait qu'ils fassent pour nous. Cette règle simple mais exigeante nous rappelle que l'amour joyeux commence par une cohérence intérieure. Comment aimer avec vérité si l'on ne respecte pas soi-même ce que l'on attend de l'autre? Comment vivre une relation saine si l'on agit par peur, par manque ou par pression? En cette Saint-Valentin, Dieu ne t'invite pas à répondre à une obligation sociale, mais à entrer dans une compréhension plus profonde de l'amour. Un amour qui libère, qui stabilise, qui réjouit le cœur sans l'enchaîner. Un amour qui commence en Dieu, se reçoit dans la paix et se partage avec justesse. C'est à la lumière de cet enseignement que nous allons maintenant nous tourner vers les récits bibliques pour voir comment cet amour a transformé des vies concrètes, des relations réelles, et comment il peut encore aujourd'hui illuminer ton propre chemin. Mon frère, pour que cette parole prenne chair dans ta vie, regardons comment l'amour, selon Dieu, s'est manifesté dans des histoires bien réelles, avec des hommes et des femmes imparfaits, confrontés à des attentes, des blessures et des choix décisifs. La Bible ne présente jamais un amour idéalisé, mais un amour vécu, éprouvé, purifié par la présence de Dieu. Pense à Ruth. Son histoire commence dans la perte et l'incertitude. Elle aurait pu choisir la sécurité immédiate, la facilité, le repli sur elle-même. Pourtant, elle fait un choix d'amour fidèle, non par obligation, mais par engagement profond. Elle accompagne Noémie avec loyauté, sans savoir ce que l'avenir lui réserve. Cet amour désintéressé, respectueux et persévérant ouvre un chemin de bénédiction inattendue. Ruth découvrira une relation fondée sur l'honneur, la protection et la joie partagée. Son histoire nous rappelle que l'amour, selon Dieu, prépare souvent des saisons de joie que l'on n'imagine pas encore. Regarde aussi Jacob, un homme qui a longtemps cherché à posséder ce qu'il désirait par ses propres moyens. Lorsqu'il aime Rachel, il accepte d'attendre, de servir, de traverser les années avec patience. La parole dit que ces années lui paraissaient peu de choses, tant son amour était grand. Cet amour patient, capable d'endurer sans se durcir, révèle que la joie relationnelle ne naît pas de la précipitation, mais de la fidélité et de la persévérance. Pense encore à Jésus lui-même. Il est l'incarnation parfaite de l'amour décrit dans 1 Corinthiens 13.
Il aime sans condition, sans calcul, sans manipulation. Il rencontre chacun là où il est, sans écraser ni flatter. Son amour restaure la dignité, redonne de la valeur, libère de la honte. Lorsqu'il parle avec douceur à ceux qui sont rejetés, lorsqu'il regarde avec compassion ceux qui sont blessés, il montre que la vraie joie relationnelle naît de la vérité et de la grâce réunies. Il y a aussi l'histoire de Marie et Joseph. Leur relation débute dans une situation incompréhensible, humainement risquée, émotionnellement fragile. Pourtant, ils choisissent la confiance en Dieu plutôt que la peur du regard des autres. Leur amour est soutenu par l'obéissance et la foi. Cette confiance partagée permet à la joie de s'installer malgré l'incertitude. Elle nous enseigne que l'amour joyeux ne dépend pas toujours de conditions parfaites, mais d'un cœur tourné vers Dieu. Mon frère, ces récits nous rappellent que l'amour selon Dieu n'est jamais stérile. Il transforme, il élève, il prépare des chemins de joie durables. Il n'efface pas toutes les difficultés, mais il donne la force de les traverser sans perdre l'espérance. Que tu sois en couple, en attente ou en chemin de guérison, cet amour est pour toi aujourd'hui. En cette Saint-Valentin, Dieu ne te demande pas de forcer la joie. Il t'invite à laisser son amour habiter ton cœur, purifier tes attentes, guérir tes blessures et éclairer ta manière d'aimer. Lorsque l'amour de Dieu est au centre, la joie devient possible, réelle et profonde, même dans la simplicité. Nous allons maintenant passer à un moment clé, un temps où tu seras invité à t'engager intérieurement, à ouvrir ton cœur à cette œuvre d'amour et à te disposer pleinement à la prière qui va suivre. Mon frère, avant d'entrer dans la prière centrale, je t'invite à faire un pas intérieur, simple mais décisif. L'amour que Dieu veut déposer dans ton cœur ce soir n'est pas théorique. Il cherche un espace pour s'installer, un consentement pour agir, une ouverture sincère pour transformer. La joie véritable commence souvent par ce choix silencieux de laisser Dieu toucher ce qui est sensible. Si cette parole a résonné en toi, si tu désires vivre cette Saint-Valentin avec une joie plus profonde, plus paisible, plus vraie, je t'invite à écrire maintenant « Amen » dans les commentaires. Ce mot n'est pas une formalité, il est une réponse du cœur. Il signifie « Je reçois, je m'ouvre, je fais confiance à l'amour de Dieu pour ma vie affective, relationnelle et intérieure ». Je t'encourage aussi à cliquer sur le bouton « J'aime » sous cette vidéo. Ce geste permet à cette prière d'atteindre d'autres cœurs qui, en cette soirée particulière, portent peut-être une attente, une blessure ou une solitude silencieuse. En aimant cette vidéo, tu participes à une œuvre d'amour qui dépasse ta propre situation et devient une source de réconfort pour d'autres. Si tu n'es pas encore abonné à la chaîne Sainte Gratitude, je t'invite à le faire maintenant et à activer la cloche de notification. Ces temps de prière sont pensés pour t'accompagner dans toutes les saisons de la vie, dans la joie comme dans l'attente, dans la construction comme dans la guérison. S'abonner, c'est choisir de revenir régulièrement se ressourcer dans la présence de Dieu. Je t'invite également à partager cette prière à 5 personnes sur WhatsApp ou Messenger. Peut-être connais-tu quelqu'un pour qui cette Saint-Valentin est lourde, confuse ou chargée d'émotions contradictoires. Par un simple partage, tu peux devenir un instrument de paix et rappeler à quelqu'un qu'il est aimé de Dieu, sans condition. Maintenant, prends un instant pour te disposer intérieurement. Relâche ce qui est tendu. Respire calmement. Nous allons entrer dans la prière centrale. Une prière longue et profonde où l'amour de Dieu va visiter ton cœur, éclairer tes relations et déposer une joie paisible, stable et durable. Père éternel, Dieu d'amour, source de toute joie véritable,
Nous venons devant toi en cette soirée de Saint-Valentin avec un cœur ouvert et sincère. Tu es l'origine de l'amour. Tu es celui qui l'a pensé, créé et donné. Avant que les mots existent, avant que les gestes soient posés, ton amour était déjà là, fidèle, constant, patient. Ce soir, nous te rendons grâce pour cet amour qui ne déçoit pas, pour cet amour qui ne se fatigue pas, pour cet amour qui demeure quand tout vacille. Seigneur, nous te louons parce que tu ne nous aimes pas de manière superficielle. Tu nous aimes en vérité, tu connais nos attentes, nos élans, mais aussi nos peurs, nos blessures, nos déceptions. Tu vois les cœurs qui se réjouissent et ceux qui se sentent lourds en cette soirée. Tu accueilles chacun sans comparaison, sans jugement, sans pression. Merci parce que ton amour ne met personne de côté. Père, ce soir nous voulons déposer devant toi notre manière d'aimer. Nous reconnaissons humblement que parfois nous avons aimé avec impatience, avec exigence, avec peur de manquer. Parfois nous avons aimé en cherchant à combler un vide, à apaiser une insécurité, à répondre à une attente humaine plus qu'à une vérité spirituelle. Ce soir, nous te demandons de purifier notre amour, de le réordonner, de l'aligner sur le tien. Seigneur Jésus, tu nous as révélé ce qu'est l'amour véritable. Un amour patient, un amour plein de bonté, un amour qui ne s'enfle pas d'orgueil, qui ne cherche pas son propre intérêt, qui ne s'irrite pas facilement. Ce soir, nous te demandons de déposer cet amour dans nos cœurs. Là où il y a eu de la dureté, viens déposer ta douceur. Là où il y a eu de la méfiance, viens déposer ta confiance. Là où il y a eu de la peur d'être abandonné, viens déposer la sécurité de ta présence. Père, nous te confions nos relations, celles qui existent, celles qui se construisent, celles qui ont été blessées, celles qui sont encore à venir. Viens visiter chaque lien. Là où il y a des incompréhensions, apporte la clarté. Là où il y a des tensions, apporte l'apaisement. Là où il y a des silences lourds, apporte une parole juste. Que ton amour devienne le langage principal de nos relations. Seigneur, pour ceux qui vivent cette Saint-Valentin dans la joie partagée, nous te rendons grâce. Merci pour les couples, pour les liens forts, pour les gestes d'affection sincères. Nous te demandons de protéger ces relations, de les fortifier, de les garder dans l'humilité et la fidélité. Que l'amour ne devienne jamais une habitude vide, mais reste vivant, nourri par ta présence. Père, pour ceux qui vivent cette soirée dans l'attente, la solitude ou la guérison intérieure, nous te prions avec une attention particulière. Viens consoler les cœurs qui se sentent oubliés. Viens rassurer ceux qui doutent de leur valeur. Rappelle-leur que ton amour ne dépend pas d'un statut, d'une date ou d'une situation. Tu es présent, proche, attentif, et tu combles les cœurs d'une manière que rien ni personne ne peut remplacer. Seigneur, apprends-nous à aimer comme tu nous l'enseignes dans ta parole. Apprends-nous à faire aux autres ce que nous aimerions qu'ils fassent pour nous, avec respect, avec vérité, avec bonté. Apprends-nous à aimer sans manipuler, à aimer sans posséder, à aimer sans nous perdre. Que nos paroles soient porteuses de vie, que nos gestes soient empreints de paix, que nos intentions soient pures. À cet instant, mon frère, si ton cœur est chargé, si une blessure ancienne se réveille en cette soirée, confie-la silencieusement à Dieu. Il est là, il écoute, il accueille. Rien de ce que tu ressens n'est insignifiant à ses yeux. Père, nous te remercions, parce que ton amour guérit en profondeur. Il restaure l'estime, il redonne de l'espérance, il réconcilie avec soi-même. Nous te remercions parce que même lorsque les relations humaines sont imparfaites, ton amour reste une source sûre, stable et fidèle. Ce soir, nous choisissons de nous reposer dans ton amour, de ne plus forcer la joie, mais de la recevoir,
de ne plus courir après des attentes irréalistes, mais de goûter à la paix que tu offres. Que cette Saint-Valentin soit marquée non par la pression, mais par la douceur de ta présence. Nous te louons, Seigneur, pour ce que tu fais maintenant dans les cœurs. Nous croyons que tu travailles en silence, que tu réordonnes, que tu apaises, que tu guéris. Ton amour agit, même quand nous ne voyons pas encore tout le fruit. Mon frère, reçois maintenant cette parole comme une déclaration sur ta vie. Au nom de Jésus, je déclare que l'amour de Dieu se déploie sur toi avec puissance et douceur. Je déclare que ton cœur est gardé, protégé et restauré par un amour qui ne faillit jamais. Là où il y avait de la crainte d'aimer ou d'être aimé, je déclare la paix. Là où il y avait des blessures anciennes, je déclare la guérison progressive et profonde. Je déclare que cette saison n'est pas une saison de manque, mais une saison d'alignement. Dieu aligne ton cœur avec sa vérité. Il t'apprend à aimer sans te perdre, à donner sans t'épuiser, à recevoir sans culpabilité. Tu n'es pas oublié, tu n'es pas en retard, tu es à ta place dans le temps parfait de Dieu. Je déclare que l'amour décrit dans la parole devient vivant dans ton quotidien. Un amour patient qui t'apprend à attendre sans t'aigrir. Un amour plein de bonté qui adoucit ton regard sur toi-même et sur les autres. Un amour qui ne s'enfle pas d'orgueil, mais qui bâtit dans l'humilité et la confiance. Cet amour devient ta manière de parler, de réagir, de choisir. Je déclare que tes relations présentes et futures seront marquées par la paix, que les liens fragiles seront fortifiés ou réorientés avec sagesse, que les relations justes trouveront un nouveau souffle. Dieu enlève de ton cœur la peur d'être abandonné et y dépose une assurance profonde. Tu es aimé, pleinement, durablement, fidèlement. Je déclare que cette nuit est une nuit de repos intérieur. Ton esprit se détend, ton cœur se calme, tes pensées se réalignent. Tu entres dans un sommeil paisible, sans agitation, sans lourdeur. Et en te réveillant, tu porteras en toi une joie douce, stable, enracinée dans l'amour de Dieu. Je déclare que l'amour du Seigneur t'accompagne au-delà de cette Saint-Valentin. Il ne se limite pas à une date, il t'enveloppe chaque jour, il t'enseigne, il te relève, il te conduit. Tu avances désormais avec plus de clarté, plus de paix et plus de confiance. Mon frère, alors que cette prière touche à sa fin, prends un instant pour laisser ces paroles s'enraciner profondément en toi. Ce que tu viens de vivre n'est pas simplement un moment d'écoute, c'est une rencontre. Une rencontre avec l'amour vivant de Dieu, un amour qui éclaire, qui guérit, qui relève et qui conduit avec douceur. Ne quitte pas cette prière dans la précipitation. Laisse la paix demeurer, laisse l'espérance s'installer, laisse l'amour de Dieu remplir les espaces encore fragiles de ton cœur. Si cette prière a résonné en toi, je t'invite à écrire simplement « Amen » dans les commentaires. Ce n'est pas un geste anodin, c'est une manière de dire à Dieu « Je reçois, je crois, je m'aligne ». Et si tu portes une intention particulière ce soir, une attente, un désir, une prière silencieuse liée à l'amour, à la solitude, à la restauration ou à la gratitude, dépose-la aussi dans les commentaires. Cette communauté priera avec toi et tu n'es pas seul. Si tu n'as pas encore liké cette vidéo, prends un instant pour le faire. Ce geste simple permet à cette prière d'atteindre d'autres cœurs qui, comme toi, ont besoin de paix, de réconfort et d'un rappel de l'amour de Dieu. En aimant cette vidéo, tu participes à une œuvre plus grande que tu ne l'imagines. Si tu n'es pas encore abonné à la chaîne Sainte Gratitude, je t'invite à le faire maintenant. En t'abonnant et en activant la cloche de notification, tu choisis d'inscrire la prière dans ton quotidien.
Tu choisis de créer un rendez-vous régulier avec Dieu, de nourrir ton âme et de grandir dans la foi, jour après jour. Enfin, si tu le peux, partage cette prière à 5 personnes autour de toi, sur WhatsApp ou Messenger. Peut-être qu'une personne que tu connais traverse une période de solitude, de doute ou de fatigue émotionnelle. Ce partage peut devenir pour elle une réponse, un apaisement, un signe que Dieu veille encore. Je te bénis au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Que la paix de Dieu garde ton cœur et tes pensées. Que son amour t'accompagne cette nuit et tous les jours à venir. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur tout-puissant et plein de miséricorde, aujourd'hui, je viens élever vers toi tous ceux qui souffrent dans leur corps, dans leur âme et dans leur esprit. Père d'amour, tes yeux voient chaque larme qui coule, tes oreilles entendent chaque gémissement, et ton cœur compatit devant la douleur de tes enfants. Seigneur, je t'apporte les malades, ceux qui sont cloués sur un lit d'hôpital, ceux qui luttent dans le silence de leur chambre, ceux qui ont perdu l'espérance face au diagnostic des hommes. Ô Jésus-Christ, toi qui as guéri les aveugles, les paralytiques, les lépreux et même relevé les morts, je t'invoque maintenant. Pose tes mains percées sur tous ceux qui souffrent, et que ton sang qui coule encore parle de guérison et de restauration. Seigneur, qu'aucune maladie ne résiste à ton autorité, car il est écrit « C'est par tes meurtrissures que nous sommes guéris ». Seigneur, regarde l'enfant malade, regarde le vieillard fatigué, regarde le père ou la mère alitée qui portent encore le souci de leurs proches. Seigneur, que ton souffle de vie pénètre chaque cellule, chaque organe, chaque nerf et chaque os. Que ton feu purificateur consume les racines de la maladie, qu'il détruise les afflictions cachées, qu'il anéantisse les forces obscures qui entretiennent la souffrance. Père éternel, je t'élève aussi ceux qui sont malades intérieurement, ceux qui saignent dans leur cœur, ceux qui sont prisonniers de la dépression, de l'anxiété, des traumatismes et des blessures invisibles. Seigneur, dépose ton baume de guérison sur leur âme. Remplis les vides avec ton amour, chasse l'esprit de découragement et rends la joie là où les ténèbres régnaient. Seigneur, que ton nom soit proclamé dans chaque maison où la maladie a pris place. Lève-toi et montre que tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Seigneur, que les médecins soient des instruments entre tes mains, que les médicaments deviennent efficaces sous ton ordre, mais surtout que ton intervention surnaturelle accomplisse ce que l'homme ne peut pas faire. Saint-Esprit, visite les hôpitaux, visite les chambres, visite les lieux de souffrance. Étends tes ailes de consolation sur les familles angoissées. Redonne espoir à ceux qui pensaient que tout était fini. Seigneur, fais jaillir des témoignages de guérison pour que ton peuple sache que tu es vivant et que rien n'est impossible à toi. Seigneur tout-puissant et fidèle protecteur, en ce moment de prière, je viens à toi comme un enfant vient vers son père, car toi seul es ma forteresse, mon refuge et mon bouclier. Seigneur, le monde est rempli de pièges, de dangers visibles et invisibles, mais je sais que sous tes ailes, je suis en sécurité. Seigneur, je t'élève ma vie, ma famille, ma maison, mes projets et mes pas. Mets une muraille de feu autour de nous, comme tu l'as fait pour ton serviteur Job. Seigneur, que tes anges se tiennent aux 4 coins de ma demeure, pour veiller jour et nuit. Protège mon sommeil, protège mon réveil, protège mes sorties et mes entrées. Ô Dieu très haut, je demande ta protection contre toute attaque des ténèbres. Que les flèches enflammées de l'ennemi soient brisées par ton bouclier. Que toute langue qui s'élève en jugement soit réduite au silence par ton autorité. Seigneur, je déclare que nul complot ne prospérera contre moi et que nul piège ne me fera tomber, car toi, tu es mon gardien et tu ne dors ni ne sommeilles. Seigneur, couvre mon esprit de ton armure, entoure mes pensées de ton esprit de paix. Ne permets pas que la peur ou l'angoisse m'envahissent, mais remplis-moi d'une confiance inébranlable en toi. Protège mon cœur des blessures cachées, garde mes mains de tout mal et mes pieds de tout chemin ténébreux.
Éternel des armées, marche devant moi comme une colonne de feu et derrière moi comme une muraille imprenable. Que mes ennemis fuient devant ta lumière, que toute arme forgée contre moi retourne dans le néant. Seigneur, ferme mes oreilles aux mensonges de l'ennemi, ferme mes yeux aux séductions du mal et garde mes lèvres dans la vérité. Seigneur, je t'apporte aussi ceux que j'aime. Protège mes proches, mes amis, mes frères et sœurs en Christ. Mets un sceau de ton sang précieux sur eux. Seigneur, garde leur corps des accidents, garde leur cœur des blessures, garde leurs âmes des pièges de l'adversaire. Seigneur, quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je n'ai rien à craindre, car ton bâton et ta houlette me rassurent. Que tes promesses deviennent mon abri et que ton nom puissant devienne ma forteresse imprenable. Seigneur, entoure-moi de ton manteau de lumière et fais de moi un témoin vivant de ta protection divine. Seigneur Tout-Puissant, Dieu de miséricorde et de compassion, je viens devant toi aujourd'hui, non avec mes mérites, mais en m'appuyant uniquement sur ta grâce infinie. Car si je regarde à mes œuvres, elles sont imparfaites. Mais si je regarde à ton cœur, je vois l'amour qui pardonne, qui restaure et qui élève. Seigneur, c'est par grâce que nous respirons. C'est par grâce que nous sommes encore debout. Et c'est par grâce que nous pouvons espérer un avenir meilleur. Ô Père bienveillant, répands ta grâce abondante sur ma vie et sur la vie de tous ceux qui t'invoquent. Seigneur, là où il y a la honte, que ta grâce apporte l'honneur. Là où il y a la faiblesse, que ta grâce donne la force. Là où il y a le péché, que ta grâce apporte le pardon et la réconciliation. Seigneur, nous avons besoin de cette grâce qui ne dépend ni de nos efforts, ni de nos justices humaines, mais qui vient de ton trône de gloire. Seigneur, je t'apporte mes échecs, mes chutes, mes limites, et je t'élève mes cicatrices. Que ta grâce les transforme en témoignages, que mes fardeaux deviennent des couronnes, que mes luttes deviennent des victoires. Seigneur, que ta grâce me précède dans chaque chemin, qu'elle parle pour moi là où je ne peux pas parler, et qu'elle ouvre des portes que je ne mérite pas. Père éternel, que ta grâce couvre ma famille, mes enfants, mes parents, mes frères et sœurs. Seigneur, qu'aucun d'entre eux ne manque de ton secours au temps de la détresse. Que ta grâce restaure les foyers brisés, relève les cœurs abattus et apporte une pluie de paix là où il y avait la tempête. Seigneur, je sais que ta grâce est plus grande que mes fautes, plus forte que mes ennemis et plus puissante que toutes les forces qui s'élèvent contre moi. Seigneur, fais couler sur moi cette grâce qui élève Joseph de la prison au palais, cette grâce qui place Esther devant le roi, cette grâce qui sauve Pierre des chaînes et qui fait de Paul un apôtre malgré son passé. Seigneur, je désire marcher chaque jour sous l'onction de ta grâce. Que mes paroles soient imprégnées de grâce, que mes actions soient guidées par la grâce et que ma vie devienne un reflet vivant de ce que ton amour peut accomplir dans un cœur transformé. Seigneur, que cette grâce me couvre comme un manteau, qu'elle m'accompagne comme une lumière et qu'elle m'enveloppe comme un abri sûr au milieu des épreuves. Seigneur tout-puissant et prince de la paix, aujourd'hui, je viens devant toi avec un cœur parfois agité, parfois troublé par les tempêtes de la vie, mais je sais qu'en toi seul se trouve la véritable paix. Seigneur, quand le monde offre l'inquiétude, quand les hommes sèment la division, quand le chaos semble régner, toi, tu demeures le Dieu qui dit à la mer « Silence, tais-toi » et les vagues se calment. Seigneur, je t'apporte mes angoisses, mes fardeaux, mes nuits sans sommeil. Viens déposer ton calme dans mon cœur, viens déposer ton repos dans mon âme. Seigneur, que ta paix qui surpasse toute intelligence humaine garde mes pensées et mes sentiments en Jésus-Christ. Père bien-aimé, je t'élève ma famille, mes proches et tous ceux qui vivent dans la tourmente. Seigneur, apaise les tensions dans les foyers, réconcilie les cœurs divisés et répand un esprit d'amour là où la haine avait pris place. Seigneur, fais de nos maisons des refuges de paix, des lieux où ton nom est honoré et où ton esprit règne en maître. Seigneur, je t'apporte aussi ma nation et le monde entier.
Là où la guerre détruit, viens instaurer la paix. Là où l'injustice écrase, viens établir ton règne de justice. Là où les peuples se déchirent, viens rassembler et guérir. Seigneur, étends tes mains sur les enfants qui pleurent, sur les familles brisées, sur les innocents qui subissent la violence. Ô Jésus, toi qui as dit à tes disciples, « Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix », fais de cette parole une réalité dans nos vies. Remplis-nous de ton esprit, afin que nous soyons des porteurs de paix partout où nous allons. Seigneur, que mes paroles soient douces et qu'elles guérissent, que mes gestes apaisent et que ma présence soit un reflet de ton amour. Seigneur, je crie à toi pour cette paix intérieure qui ne dépend pas des circonstances, mais qui vient de la certitude que tu es au contrôle. Seigneur, je refuse de vivre dans la peur, je refuse de céder à l'anxiété. Je choisis de reposer en toi. Viens comme un vent doux balayer mes inquiétudes. Viens comme une source d'eau vive rafraîchir mon âme fatiguée. Viens comme une lumière douce dissiper mes ténèbres. Seigneur, je t'élève tous ceux qui souffrent dans le secret, ceux dont le cœur est oppressé, ceux qui ont perdu l'espérance. Seigneur, viens embrasser leurs larmes de ton amour, viens déposer ton calme sur leurs blessures, viens leur dire qu'ils ne sont pas seuls. Seigneur, que ton shalom envahisse chaque coin de leur vie. Seigneur tout-puissant et plein de bonté, aujourd'hui je viens devant toi avec un cœur humble mais rempli d'espérance. Père, je sais que sans ta grâce, je ne suis rien, mais avec ta grâce, je peux franchir des montagnes, renverser des géants et voir des portes s'ouvrir devant moi. Seigneur, c'est par ta grâce que je vis, que je respire, que je me tiens encore debout. Seigneur, je t'invoque pour une visitation de ta grâce sur chaque domaine de ma vie. Que ta faveur me couvre comme un manteau, qu'elle parle pour moi là où je n'ai pas de voix, qu'elle ouvre des portes que mes efforts humains n'ont pas pu ouvrir. Seigneur, que ta grâce transforme mes échecs en victoire, mes larmes en témoignages et mes déserts en source d'eau vive. Ô Dieu fidèle, j'élève ma voix pour demander une percée surnaturelle. Là où je suis bloqué, Seigneur, ouvre un chemin. Là où tout semble fermé, fais tomber les murailles comme celles de Jéricho. Seigneur, que toute barrière qui se dresse contre ma destinée soit renversée par ta main puissante. Là où l'ennemi voulait me limiter, élargis mes frontières. Là où le diable voulait me retenir, élève-moi plus haut encore, par la puissance de ta grâce. Seigneur, je t'apporte mes projets, mes rêves et mes combats. Je t'apporte mes luttes intérieures, mes prières silencieuses, mes cris que personne n'entend. Seigneur, fais éclater ta gloire dans ma vie. Qu'une percée financière se manifeste, qu'une percée spirituelle me propulse dans une nouvelle dimension. Qu'une percée émotionnelle apporte la guérison de mes blessures. Et qu'une percée relationnelle restaure tout ce qui était brisé. Père éternel, accorde-moi la grâce de marcher dans ton temps, de ne pas courir devant toi, ni de rester en arrière, mais de saisir chaque opportunité que tu places devant moi. Seigneur, que ta grâce me distingue au milieu de la foule, que tes bénédictions me poursuivent et m'environnent, que ton onction de percée me propulse vers la destinée que tu as préparée pour moi. Seigneur, comme Jacob qui a lutté avec l'ange, je crie à toi aujourd'hui. Je ne te laisserai pas sans que tu m'aies béni. Seigneur, souviens-toi de tes promesses. Incline ton oreille vers ma supplication et répands sur moi la grâce qui change les saisons et la percée qui brise les limitations. Seigneur éternel et tout-puissant, je viens devant ton trône de grâce avec un cœur brisé et assoiffé de ta présence. Père, j'élève mes mains vers toi comme un enfant élève les siennes vers son père, car j'ai besoin de toi plus que de tout ce que ce monde peut offrir. Seigneur, ce n'est pas l'or, ce n'est pas l'argent, ce n'est pas la gloire des hommes que je recherche, mais c'est toi seul, toi qui es ma vie, ma joie et ma raison d'exister. Seigneur, regarde ma faiblesse, regarde mes luttes intérieures, regarde mes combats secrets. Je t'ouvre les portes de mon cœur. Viens visiter chaque recoin, viens illuminer chaque zone d'ombre. Seigneur, je t'implore, ne passe pas sans me visiter, ne me laisse pas tel que je suis.
Seigneur, viens briser mes chaînes, viens guérir mes blessures, viens relever mes genoux tremblants. Ô Jésus bien-aimé, comme Bartimée au bord du chemin, je crie, « Fils de David, aie pitié de moi !» Seigneur, ma supplication monte vers toi comme un parfum du soir. Écoute le cri de mon âme, réponds au soupir de mon esprit. Seigneur, je t'appelle dans ma maison, dans ma famille, dans mes projets, dans mes rêves. Viens, Seigneur, et fais éclater ta gloire dans ma vie. Seigneur, je t'appelle comme Lazare appelait dans le silence de son tombeau. Viens devant mes situations mortes, viens devant mes espoirs enterrés, viens devant mes portes fermées et appelle-les à la vie. Seigneur, viens marcher dans mon désert et fais jaillir une source d'eau vive. Seigneur, viens entrer dans ma barque agitée et ordonne au vent et aux vagues de se calmer. Seigneur, ma supplication est sincère. Je t'offre mes larmes comme une prière, je t'offre mes soupirs comme un chant, je t'offre mon cœur comme un autel. Seigneur, envoie ton feu de visitation comme à la Pentecôte et remplis-moi de ton esprit. Que mon cœur brûle d'un feu nouveau, que ma bouche proclame tes merveilles, que mes pas me conduisent dans tes voies. Seigneur, visite ma famille, visite mes proches, visite ceux qui ont perdu l'espérance. Seigneur, descends dans nos vies comme tu es descendu dans la chambre haute. Remplis nos maisons de ta gloire, inonde nos cœurs de ton amour et fais couler sur nous des fleuves d'eau vive. Seigneur, je t'en supplie, ne me laisse pas continuer ma marche sans ton toucher, ne me laisse pas porter ce fardeau sans ton secours. Seigneur, comme Jacob, je m'accroche à toi et je dis: je ne te laisserai pas aller sans que tu ne m'aies béni. Seigneur, viens me visiter dans ma nuit, viens me parler dans mes rêves, viens m'inonder de ta paix dans mes tempêtes. Seigneur tout-puissant et plein d'amour, je lève ma voix vers toi aujourd'hui pour t'adorer et invoquer tes bénédictions sur nos vies. Père, tes bontés se renouvellent chaque matin et ton amour ne connaît ni fin ni limite. Tu es le Dieu qui donne la pluie en son temps, le Dieu qui ouvre les écluses des cieux pour déverser la grâce et la faveur sur tes enfants. Seigneur, je prie que tes bénédictions reposent sur chaque foyer, sur chaque famille, sur chaque cœur qui écoute cette prière. Ouvre les portes qui étaient fermées, relève les mains fatiguées et renouvelle l'espérance de ceux qui avaient perdu courage. Seigneur, que la paix de ton ciel descende dans nos maisons, que tes anges campent autour de nous et que rien ne nous sépare de ton amour. Éternel des armées, bénis le travail de nos mains, fais prospérer nos projets, inspire nos pensées et donne-nous la sagesse de marcher selon tes voies. Seigneur, que la grâce qui enrichit sans ajouter de chagrin nous accompagne partout où nous allons. Que toute malédiction soit transformée en bénédiction, que tout désert fleurisse à nouveau, et que toute vallée de larmes devienne une source de joie. Seigneur, je t'élève les enfants, qu'ils grandissent dans la crainte de ton nom et dans l'abondance de tes dons. Bénis les pères et les mères, fortifie-les dans leurs responsabilités et accorde-leur la joie de voir l'œuvre de leurs mains porter du fruit. Seigneur, bénis aussi les solitaires et les oubliés, montre-leur qu'ils sont précieux à tes yeux et que ton amour suffit pour combler tout vide. Ô Dieu de lumière, répands ton onction de bénédiction sur nos pas. Que nous soyons bénis en entrant et bénis en sortant. Que nous soyons la tête et non la queue, au-dessus et jamais en dessous. Seigneur, fais briller ton visage sur nous, rends-nous favorables aux yeux des hommes et accorde-nous la grâce de vivre sous un ciel ouvert où tes bienfaits coulent sans cesse. Seigneur, bénis notre santé, garde nos corps loin des maladies, renouvelle nos forces comme celles de l'aigle et remplis nos cœurs d'une joie qui surpasse toute épreuve. Seigneur, bénis nos relations, que la paix règne entre frères et sœurs, entre amis et collègues, et que l'amour sincère soit le lien qui nous unit. Seigneur, je proclame que ta bénédiction est plus forte que toute opposition. Là où l'ennemi a voulu semer la honte, tu dresses une table de gloire. Là où l'adversaire a voulu fermer une porte, tu ouvres 1000 autres avec puissance. Seigneur, que ton peuple marche sous ton manteau de bénédiction, entouré de faveurs comme d'un bouclier,
et rempli de la certitude que tu es le Dieu qui pourvoit, qui élève et qui accomplit ce qu'il a promis. Seigneur Tout-Puissant, Dieu de gloire, Roi des rois et Seigneur des seigneurs, en ce moment, je me tiens devant toi, non par mes propres forces, mais par la puissance du sang de Jésus-Christ qui parle plus fort que tout esprit de condamnation. Père, je lève ma voix vers le ciel, je crie vers toi comme un enfant crie vers son père, car je sais que tu es mon refuge et ma forteresse. Ô Seigneur, les ténèbres se sont levées contre moi, les esprits de peur, de découragement et d'oppression ont cherché à m'enchaîner, mais aujourd'hui je proclame que je suis libre au nom de Jésus. Car il est écrit, si le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Je me tiens sur cette parole et je déclare que toute chaîne invisible qui m'entoure est brisée maintenant par le feu du Saint-Esprit. Père éternel, je rejette et je renverse toute œuvre de sorcellerie, toute malédiction prononcée contre ma vie, tout esprit qui cherche à voler ma destinée. Qu'il soit confondu et dispersé au nom de Jésus. Que le feu du ciel tombe sur chaque piège préparé dans les ténèbres contre moi, et que toute langue qui s'élève en jugement soit réduite au silence. Seigneur, je refuse d'être esclave des pensées d'échec. Je refuse d'être prisonnier des addictions. Je refuse d'être lié par les maladies. J'appelle ton onction de délivrance sur mon esprit, sur mon âme et sur mon corps. Que tout ce qui ne vient pas de toi quitte ma vie dès maintenant. Seigneur, visite mon cœur, mon sang, mes os, ma maison, et sanctifie-les par ton feu purificateur. Ô Jésus-Christ, toi qui as triomphé à la croix, marche maintenant dans ma vie comme le lion de Juda. Rugis contre mes ennemis spirituels, fais trembler les fondations de l'enfer, brise les portes d'airain et les verrous de fer qui se dressent contre ma famille et contre ma destinée. Que toute forteresse du diable s'écroule comme les murailles de Jéricho au son de la trompette de ton esprit. Saint-Esprit, viens remplir chaque vide en moi. Je ne veux pas seulement la délivrance, je veux la transformation. Je ne veux pas seulement la victoire sur mes ennemis, je veux marcher chaque jour dans ton autorité, dans la sainteté et dans la puissance. Seigneur, élève ma foi comme une épée flamboyante, arme mes mains pour le combat et mes doigts pour la bataille. Fais de moi un guerrier spirituel qui avance sans crainte, car je sais que celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. Père, je crie à toi, arrache mon âme de tout autel de ténèbres où mon nom aurait été déposé. Je proclame que ma vie appartient à Jésus seul. Tout pacte ancien, conscient ou inconscient, est annulé par le sang de l'agneau. Tout joug est détruit par l'onction. Tout esprit familier est chassé par ton feu. Seigneur, je me revêts maintenant de l'armure complète de Dieu, la ceinture de la vérité, la cuirasse de la justice, le bouclier de la foi, le casque du salut et l'épée de l'esprit, afin de tenir ferme contre toutes les ruses du diable. Seigneur Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, je viens devant toi avec un cœur humble, mais rempli de foi, car je sais que toi seul es la source de toute provision, de toute richesse et de toute prospérité véritable. Seigneur, tu es celui qui donne le souffle de vie, celui qui ouvre les cieux et répand la pluie en son temps, celui qui peut transformer un désert en jardin fleuri et faire jaillir des sources dans les lieux arides. Père bien-aimé, je t'élève ma vie et celle de tous ceux qui t'invoquent avec sincérité. Seigneur, répands sur nous ton abondance, bénis le travail de nos mains et ouvre les portes de prospérité que nul homme ne peut fermer. Là où il y a stérilité, que tu fasses pousser le fruit. Là où il y a des blocages, que tu crées un passage. Là où les ressources semblent limitées, que ton infinie richesse se manifeste avec puissance. Seigneur, toi qui as nourri la veuve de Sarepta en multipliant sa farine et son huile, toi qui as rassasié une foule avec 5 pains et 2 poissons, manifeste encore aujourd'hui ton pouvoir de multiplication dans nos vies. Seigneur, que tout ce que nous entreprenons sous ton regard bienveillant prospère, que nos projets deviennent des témoignages de ta gloire, que nos finances soient sanctifiées par ta main et utilisées pour faire le bien autour de nous.
Seigneur, je t'apporte aussi ceux qui traversent des temps difficiles, ceux qui manquent de nourriture, d'emploi, de moyens pour élever leurs enfants. Père, ouvre pour eux les fenêtres des cieux et déverse une bénédiction telle qu'ils ne puissent plus manquer. Redonne dignité à ceux que la pauvreté a humiliés, redonne espérance à ceux que la misère a découragés. Seigneur, fais de nous non seulement des récepteurs de prospérité, mais aussi des canaux de bénédiction pour les autres. Ô Dieu fidèle, éloigne de nous tout esprit de dette, de gaspillage et de pauvreté. Brise les chaînes qui nous retiennent dans le manque, arrache nos pieds de la boue financière et place-nous sur le roc de ton abondance. Seigneur, donne-nous la sagesse de bien gérer ce que tu mets entre nos mains, de ne pas être esclaves de l'argent, mais d'en être de bons intendants, afin que nos vies témoignent de ton royaume. Seigneur, je déclare que nous sommes bénis en entrant et bénis en sortant, bénis dans nos champs, bénis dans nos maisons, bénis dans nos familles. Que tes trésors célestes s'ouvrent sur nous, que ton huile coule abondamment sur nos têtes et que notre coupe déborde. Seigneur, fais pleuvoir sur nos vies des opportunités divines, des connexions de faveur et des percées inattendues.